Ари аҭыԥ аҟны амш цәгьақәа раан аӡхыҵра лассы-лассы амҩаду ахықә арбгоит. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәагьы изныкымкәа имҩаԥыргахьеит. Аҵыхәтәаны амҩа анеиҭашьақәдыргылоз иҭадырҭәеит абетонтә ҭӡы, аха аӡхыҵра ҩаԥхьа зегь арбгеит. Амҩа ҟазҵо ирҳәоит апроблема аӡбара зыҭоумышь аӡиас 2 километрак инарзынаԥшуа аӡышьҭра шрыцқьатәу. Иахьа ашьыжь ҳалагеит, амҩа аанкылоуп аамҭала, абарҭ аҩымшк усқәа ҳакәшақәа. Изыхҟьои абра лассы-лассы иҟалоит, абри зныкымкәагь ҳаргьы ҳаамҭаххеит, абри зыхҟьои, ари иҭашәыԥсогьы ари аамҭалатәи усуп ҳәа. Ари ҳазҿу аамҭалатәи усуп, иара ахаҭа ицо аус, аха абри машәыр ҟамларц ауп уажә изҭаҳаԥсо, мамзар ари еиҭа аӡхыҵра ҟалар инызкыло ҳәа агьамаӡам, изыхҟьо абри ауп, ҭоумышь аӡы 2000 метра инеиҳаны аӡышьҭра рыцқьатәуп. Еилалан иоуп, агәамсам еизнагеит, аӡы нхыҵлак ацарҭа амаӡам, арахь ижәылоит амҩахь. Уажәазы амҩаду ахықә аҿы амашәыр ҟамларц азы абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟараркуеит. Демур Хора иазгәеиҭеит, русбарҭаҿы атехника ҷыдазы аиҵахарақәа маҷымкәа ишыҟоугьы, рҿаԥхьа иқәдыргыло адҵақәа рынагӡара шрылшо. Атехника аус злаҳауа 15 шықәса зхыҵуа автогрейдер ҳамоуп. Егьи зегьы-зегьы аҷкәынцәа ҳрыԥхьоит, аԥара раҳҭоит, аус руеит. Аҳәынҭқарра иатәу ҳәа убри акзаҵәык ауп иҟоу, егьи зегьы-зегьы иадҳаԥхьалоит аҷкәынцәа. Амҩа ааҳартит, ажәытәан ицоз, усынтәи амашьынақәа ныҟәоит. Амшқәа бзианы ицар, аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп хымш рыҩныҵҟа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.